Timothy henga Paul lekhathot masa, bung 1, chang 1na pat chang 20 chan. Athupi: Salam thu. Chang 1. Eihuhhing uva Pathen le kinepna Christa Jesu thupeh dungjuiya, Christa Jesu solchah Paul in. Chang 2. Tahsana kachapa tahbeh Timothy henga, iPau Pathen le Christa Jesu a konin lungset le khotona chule lungmon nachunga umhen. Athupi: Thuhil lhemhil gihsalna. Chang 3. Macedonia gama kache kona mi abang khat in thuhil lamdang ahil louna dingu le moh thusim chule tantheilou khanggui thu, hichun tahsanna Pathen gouchinna lama phatchomsah tahseh a kinelna akonsah joh ahi. Chang 4. Angaisah louna dinguva nahilchah theina dinga Ephesus khoa umin, tia kangeh banga chu tua jong kati ahi. Chang 5. Ahivangin thu kapeh lona pen chu lungtheng le ase apha hetna pha chule tahsan kichen tah a kon ngailut chu anei theina dinguva ahi. Chang 6. Hichenga kon chun kimkhat akihei mangin moh houlimna lama avahkoi tauve. Chang 7. Athusei ju le ahimonge tia atah tinau jong chu helou helin dan thuhil ahi nomui. Chang 8. Ahin dan hi adol tah a nitpa ding chun aphai, ti iheuve. Chang 9. Ahinla dan hi michonpha dinga hilouva, dan sukeh thua nunglou, Pathen ngaisah lou chonse ho, aboh ho, athenglou, pathat, nuthat, mithat, chang 10, mijong, pa le pa kikoi, mihemgu, mijou, chule jouva kihahsel, hite ho chengse dinga chule adang thuhil pha kicheh kah le achon aum le amaho chengse dinga chu kiphut ahi. Chang 11. Hiche hi pachat umtah Pathen loupina kipana thupha keima eikivopsah dungjuiya ahi. Athupi: Paul in Pathen hepina athangvah. Chang 12. Keima thahat eipeh a i Pakaiyu Jesu Christa chu kathangvah jinge. Ajeh chu aman keima ginchat uma eingaito a, alhacha a eipansah ahitai. Chang 13. Tumasanga houtaitom kana hi a, abolseh a kana pan a, susehat kana hi jeng vangin hepina kamu ahitai. Hitiho chu hettoh lou man le tahsan lou thua kana bol ahi jeh chun. Chang 14. Chule Christa Jesu a tahsanna le ngailut toh kithoa i Pakaiyu mi lungset chu hadima dimlet ahitai. Chang 15. Michonse ho huhhinga Jesu Christa vannoi leisetna hunga ahi ti tahsan umtah hi mi jousen sancheh ding dol tah ahi. Hiche ho lah a chu keima apipen kahi. Chang 16. Ahin tonsotna hinna dinga ama hin tahsan ding ho chun avetto a ajom dinguva, Jesu Christan athoh ahatna chengse chu apipen kija hi alahdoh theina dinga eihepi ahi. Chang 17. Tun tonsot lengkem theilou, mu theilou, chule Pathen khatseh, ginna le jana chule aloupina chu atonsot atonsot khangin um jing hen. Amen. Chang 18. Kachapa Timothy, nangma tahsan neitah le ase apha hetna phatah neija nangma umchan ding thudol masanga kiseisa chengse chu, hiche dungjuiya chu phatah a gal nasat theina dinga hiche thupeh chu nangma kapeh nahi. Chang 19. Abang bangin chuche tahsan le ase apha hetna chu apailhah jeh un atahsan kong u akeh gam tai. Chang 20. Amaho lah a Hymenaeus le Alexander chu taitomna akisin lhon louna dinga keiman Satan khutna kapehdoh ahitai. Timothy henga Paul lekhathot masa bung 1, chang 1na pat chang 20 chan.